Abanyeshuri umeze mwe ko mumbonye mukirukare habaye iki? Ariko ticara nta n'ikintu tubaye twicariye hano. Ko numva uri kuvugana amashaka gasha. Nta bureke twagiyemo kugira ngo byeme. Aho twagiye mwarimu ni mwarimu gukora iki? Turi kwiga dufite n'ikayi. Ikayi? Cyane mufite amashaka gamenshi cyane kandi nk'icyo. Fukama gira vuba. Fukama. Ntabwo mfukama none. Ntabwo mfukama. Yese ndapfukama njya Fukama. Ntabwo njya upareke mubwi. Ntabwo wankubita. Urapfukama sha. Ugiye kurembwa n'umugabo none. Ugiye kurembwa n'umugabo. Fukama se gira vuba. Zamura amaboko. Amaboko hejuru. Amaboko hejuru. Ngamaguru. Amaboko we. Zamura amaguru nta kibazo. Nagara amaguru mubwi zamura amaboko. Uriga umeze gutyo. Uriga umeze gutyo kugeza mu ngwi. Ni bande basibi? Ntabwo mbizi. Ntabwo z'abanyeshuri mwigana. Ntabwo bazi. Ni bande ninde basibi? Bundi iki ngiki kivuye ko nakize mu ishuri ryawe. Witwa nde? Yewe. Ntabwo muri karda perisha. Ndeze rero ukuntu witwa sha. Ariko tikiriye ni hohotera. Uvuze ngiki? Iskora amemba. Ntabwo mbasenza hano ataguhenda. Je membwa na leta kwezi kuzashira leta isurika amafaranga. Ntabwo membwa na sona ntabwo ari muri prive. Hano ntabwo ari muri prive. Byivugane mwana. Cyaca kutuze kwezi ni gushira nzahemba ucatse no kubigisha nabireka. Uko ibintu ndi kubigisha ndabizi. Ukeka saho uvuye ko nahaze. Ndaguteka ibishimbo. Ndamaze se nimba mvuye kubiteka mvuye kubitekeranya kumvuye kubitekera igifu cyane. Ntabwo mvuye kubitekeranya. Atekerwa kandi ibyo ntabwo bikureba. Yatekerwa amabuye mu gihe. Zamura amaboko uri ko navuye zamura amaboko ngo yazamuye. Zamura bene wanjye. We ndakubaza ngo witwa nde ukanjijira sha. Vuga izina ryawe vuba. Icyo nitwa Nabwenge. Nabwenge. Umuntu w'umugabo ukitwa Nabwenge. Nabwenge. Ntacyo Nabwenge nyine wewe witwa nde? Umushumba w'imbuzi. Nigeze no kukubona uragiye koko. Ubundi uragiriza hane sha. Nanaragira byo do. Shiti cyazagira umusatsi nawe ugira umusatsi mwa. Wagiye wogoshesha. Sigaho tucane shokora ariko. Amba kara gaciyemo rero ngahica. Ariko ntuzongere gusuzugura mwarimu. Uyu munsi rero tugiye kwiga ubushize twari twize wari uhari. Nubwo abandi basibye ariko we wari uhari twize iki? Ndi kwibuka ko nakubwiye ngo amafi. Ndi kwibuka byonyine. Amafi. Hano turi ku Kagera se? Amafi. Amafi turi mu wa mbere turi mu wa kabiri hari gihe kandi twize. Nabasomeye agakuru kagira gutyo ngiye kukwibutsa bwa mbere n'ubwa nyuma ubize guhita ubifata mu mutwe. Narabasomeye ndababwira nti Mucwezi yateye umupira werekera mu micwira. Agiye kuzanishwa n'agasumari. Igihe akikiza se rucora magati wo gaco. Yese acweza gumaho. Abari mu rusako baticwe. Bose bakora imisitari bacweje. Wari ufite amacwa niwe wakoroye. Nshaka kubasobanurira nahise mbabwira ngo mujye muri break ko nanjye naje natinze. Nshaka kubasobanurira amagambo amwe akomeye ari muri ako gakuru. Ngiye kukabasubirira muri mwe kugira ngo mugafate mukumve neza. Mucwezi yateye umupira werekera mu micwira. Agiye kuzanishwa n'agasumari. Igihe akikiza se rucora magati wo gacowe. Yese acweza gumaho. Abari mu rusako baticwe. Bose bakora imisitari bacweje wari ufite amacwa niwe wakoroye. Mukurikije agakuru tumaze gusomerwa murumva tugiye kwiga iki? Nabwenge subiza. Ndumva tugiye ukina umupira. Wowe ngo ni Bruce Kagabo ni bane cy'isi Kagabo. Tugiye kwiga iki? Vuga iki ticyo? Tugiye kwiga iki? Ibintu mvuze urabyumvishe? Urabya nane sinzi ariko ticyo. Wenyoni yakunyaye mu bwonko. Niba cyabara kugonzura butura bujugunye. Bagukuriyeho umutwe wo gushyira nk'inguru. We turaturu kuva tugiye kwiga iki? Ntabwo nzi ibyo wateguye ugiye kwiga. Ngambwira tumaze kwiga tumaze kubasomera iki? Agakuru ni bangu na kabiyeri ntabwo mbizi. Inde? Sevu toga cyane sha ntabwo zikuvuga. Ni bwere ntabwo mbizi. Inde? Vuga cyane. Ticurangu bise ndabyibagira. Ngo wiki ndagukubita n'izindi urabyibuka cyangwa unyari mu mapantaro mukanye n'umuntu w'umugabo. Aha, ngiye kwasobanura amwe mu magambo akomeye ari muri ako gakuru. Umuntu wateye umupira ni Mucwezi. None bavuze ngo umuntu yateye umupira werekera mu micwira. Imicwira murayizi? Imicwira. Nuvuga ngo hari ukuntu umuntu atema amasaka ku bantu b'abahinzi barabizi. Ugatema amasaka noneho imvura yazagwa amashaka agashibuka. Bya bintu bishibutse niyo bita imicwira. Imicwira bene wanyu. Uratuka mwarimu sha naso. Uratuka mwarimu.
urumva niba ngo ni umucwezi ubwo yari ari ku kibuga ateye umupira uhita werekeza ahantu n'umuhinzi yateye ujya mu hehe mu micwiro agenda agiye kuwuzana awuzanye navuze ngo byagenze bite agiye kuwuzana nirakurya n'ibikunani umucwezi atera umupira ukerekera mu micwiro agiye kuwuzana byagenze bite yaheze mu micwiro nakubwiye ngo yishwe n'agasumari we yishwe n'iki agasumari ntabwo uzi kuvuga yishwe agasumari ko numvuga nk'icyarahani ubundi uri kuvuga gake habaye wewe kuko mbona witurije sha icanye inzarera nanyije navuze ngo igihe akikiza ninde wahise bahamagara se mutwawe canje nahere gutekereza n'ukuntu njya kwinywera agasigara unywa n'itabi sha oya tica ndi gake ariko ntabwo njya ninywa cyane okay twakomeje umuntu wese ahamagara twa serutu ese ko bahamagara abandi ati ngo gacwa umuntu avuze ngo gacwa gashatse kuvuga iki wagapfa we kwigisha rero ndabona kubigisha bitwa no kwigisha